Таатта улууһугар оҕо аймах уонна ыччат анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарга анаан арчыланар хомулук уонна блиндажка аналлаах чүмэчилэри оҥордулар. Салгыы Тааттаттан сюжеты көрүҥ. Анемподист Сафронов Алампа аатынан Ытык Күөл орто оскуолатыгар 2018 сылтан Маргарита Павлова салайыытынан Чэбдигир куруһуок үлэлиир. Орто сүһүөх кылаас сүрбэччи үөрэнээччитэ сайыҥҥы лааҕырга хомуйбут, хатарбыт отторун кыһын устата холбоон илбээн, Таатта чэйин айан таһаараллар. Чэбдигирдэр баҕа өттүнэн анал байыаннай дьайыыга сылдьааччыларга анаан күүс-сэниэ биэрэр чэйи уонна ыраастыыр оттоох, алгыс тыллаах, сиэл, туос эбиликтээх арчыланар хомулугу оҥордулар. Бу иһигэр бу аһа сайын устата хомуйбут отторбут бу үөрэ ото. Бу үөрэ ото булан күүстээх дьиэни ыраастыыр, туох баар куһаҕан тыыны барытын суох оҥорор. Онно булан ону таһынан бу үөрэ отунан ыраастаан баран Ыраастанан бараннар бу өссө боҕуруоскай отунан эмиэ сыт таһаарыахтарын сөп буруолатан. Бу буоллаҕына наоборот үчүгэйи күүһүрдэр диэн. Боҕуруоскай от холобура күүс-сэниэ киһи санаатын ыраастыыр. Биир дьааһык алгыстаах бэлэхтэрин оҕолор общественнай штабка аҕалан үтүө баҕа санааны кытта Алена Гаврильевнаҕа туттардылар. Манна сэргэстэһэ улуус дьаһалтатын эдэр үлэһиттэрэ блиндаж чүмэчилэрин оҥоро сылдьар түгэннэригэр түбэстибит. Чүмэчилэри иһиттэри Баайаҕаттан Ньургуһун уһуйаан коллектива ыыппыт. Чүмэчилэри уулларан, иһэ толору эриллибит хордуоннаах иһиттэргэ куттулар. Бу чүмэчилэри анал дьайыыга сылдьар уолаттарга түүн күһүҥҥү, кыһыҥҥы тымныыларга блиндажтарын иһэ сөрүүн буолар. Ол иһин икки штука чүмэчини оһохторун иһэр уктахтарына түүн устата сылааһы тутар уонна сырдатыыга эмиэ тутталлар. Төрөөбүт дойду алгыһа бар дьон үтүө баҕа санаата харысхал арчы буоллун. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта.